Malawi Brief. Amalawi ochuluka kwambiri akupereka maganizo awo pa zomwe zachitika ku Nokma kumene akuti akathali ena aliyenda pansi bungweri pamene ndalama zosachepera $400,000 zogulira mafuta zasowa. Tibwera kupaga moyo mezi ambe kuzimeza ambikira pepani nde akaiponda ponda nkhani mumva sokina kwa kuti zasowaso mumva kwina tu office yayaka paja akatira mangocha office kuti mafailo asokonekere nde aoneke kuti atithandiza bwanji anthu akumuza osati ndamazingo so ayi chabwino alitero ndikuthokozeni kwambiri landlord kuchokera komwe kudedza zikomo. Hello mulibwa tilipo mulibwaja kalijita ayi tikupuma zikomo kwambiri muveka ndithazi tu madya kaleti oho ano taziru ngogera eh zikeke masanawa kuti mwina ulira kumufulikoziya kwa uzilira mukweza ndithu kutozotera kuti ayi zamukuza kodi pali nkhani yolilitseti iro pali pamene angatete oho atsogoleri ndalama izi olananena kuti zibwezedwa popopo ayi ayi musatero tiyembekeze kuti mafuta achivuta chifukwa ndalamazi zinali zoti alipire mafuta azoke papoti kubeira ndalama mafuta azibwera kuno kumalawi she nanga popeza ndalamazi zapita kumadobadoba mafuta abwera kwa atsogoleri ndi chifukwa chake achawa adanena kuti kukhale government to government oho boma ni boma zikapitana zokutana ndi mafuta zamadobadoba izi zimayika chuma pa chiopsezo chachikulu adati na zero chinthu chisi yabwino adabwereranso kuopen tender pa open tendapo madobadoba aja apezeka kuti system inali polasi ndalama zabedwa zapita mtsogoleri ndizoopsa kwambiri muoneka kuti mukuzidziwa ti mpaka kumadziwa G to G izili ngati zika timafunira izili tatu chabwino jitu ji ija inali service yake inali watermark chifukwa panoza chako boma ndi boma ndamina makambirana mafuta kumalala afuniko chiluka bwanji ayi ndalama lina zopano za 2 million liters tifase 2 million liters atitumizira ife ulipira liters direct ndipo mafuta amene aja anali ochititsa kusiyana ndi izili zaupelitenda taonani zimene zachitika mainasi kuti ndizodula izi zaupelitenda taonani ndalama zapita chifukwa chakuti madobadoba amene timadalira mamiliyoni kuti amene azikilira ntchito titatita mafuta kutibweresera kuno ife namani nkhani iwowo ndalama izi zomadalira maagenti zimene zachitika 700 million imbawazi wakushaleduyu zokulosereza kukushale ng'ono wake kawo ng'ono wake ine ngati nzika chimene ndingapempha chakuti yes CEO wa Notma anote paso dindo ndalama izi sizimachoka ku account chapo ya Notma ayi ku Notma kwenye channel chapo chifukwa makampani onse aboma amatapa ndalama ka account number 1 okay ndalama zochuluka ngati izi zanena kuti treasury kapena minister of finance amene olo reserve bank governor ukanyakula anagwira hapo kuti ndalama izi zozapatsaliki wa ndalamazi zambiri amene anagwira hapo kati treasury kandi minister of finance kandi reserve bank governor amene anapanga approve kuti ndalama zipite amene yofunika satule pasipiro number 3 madiru ngati awawa Notma uku munthu amene amakhala board chair it's not secretary wa board the chief secretary to the government malingana ndi malamulo ake amene yoyo nzayizikire kuti iziza akuzidziwa oho amene yoyo sofunika kutosa president pa board chair nzayizikire kuti amene sekuti ali competent pafuna khale pakhale munthu wina kaya pakhala wachiwiri kwa chief secretary amene wagweshi atsogoleri dziko la Malawi lidachuluka trial
idachituka cha sajibera oho yesere apa kuti mangirishi ikozogwira kuti mangirishi ikozogwira vudo lokumalawi ndilibeleroti ne mangirishi atogoleri samangira abafiteneji oho mangirishi samangira mpanda imaduka oho kumalawi kuno sinduzewo kuti tizamba litu pangazi tizatu mwasiya dziko panafunika ndizoto pita chitsogolo ajantu tidachotsa kuti awabweletse mayankho makuda amene adalipo nthawi ino koma izi zochitika lero atsogoleri pamene timandekeza kuti masiteni atatu patsogolo tapezauti masiteni 7 ubwerera mbuyo akanena azawo kuti system idapangidwa haki ya integration lero system yawo akuti yapangidanso haki ku email maimelo zawo napasa haki amakali madobadoba chifukwa tinochitika apa chimodzi kuti gulu lichenefanira kuti akalindiza ndalama ija mutumize kunambala iyi ile mwakuti ngati kuti anatumiza ndalama chimodzimodzi zimene zachitikapo kuti maakaunti amadobadoba ndi maakaunti amene amagwiritsa ntchito nthawi zokupolizira mafutawo zimafanana madetails amafanana chifukwa chimene chikanafunika kuti achione komanso pamene mupanga matransactions anga amazosuka ngati izi minus the fact kuti mugwiritsa ntchito mwina mmawachitira zamakonozi mmafunika mupange verify poyambirira kuti kodi maakaunti wadi ndi omwewa either through call or through writing chifukwa system ya boma kuti mulankulana communication is not through email it's through writing pakale mahadi copies or soft copies amene ndani mukatane makopies amene jawo ayandikidwe pakale masignatures ya oti authorized amene ajatamnani ndasindadi ndichonchichonchichonchichonchi chifukwa awawa akuti kakada kuti amoka handling amene ndikapena afuna apangira ntiro iwo waja anafunika afotokoze kwayambira kuti maakaunti nasintha ngati kuti alikoti sikoyamba kupanga nawo business kuti katikana likoyamba kupanga nawo business panafunika pakhale njira kuti amene apanga nayo zero round akhale munthu emwemwe osati kuti kungoti apo peza maimelo data kuyanjiro pachepa dzanalo ena akatatiuza kuimbala yamaikuti adalandira fogu imelo zinthu zachilendo the first person on earth to receive the cost of itself zinachitika ali kufufuzo za maimelo ndeza maimelo interest anthu amathabangana hati anthu amathabangana hati so dziko la Malawi izayizikire pompano leze mpenito chipamba cha mafuta ku Malawi pepani chifukwa ndalama izizi tizingakhale masiku atatu kapena polo kuliza mizika ayi ngani ya straight ya kubucha lege nditendera almost 2 years komanso sirize kuti ndamwezi jazo kuti zibwera ati account number 1 na ngati zibwera zinagula chitani zilizika fakana koma nanga izizi kuti zibwerera koma nanga kuti amene anapanga authorize payment amene kodi achitiza chani physical police pamene vapofunika zilepo chini pasora physical police azingoti akangopasana kuti aitu kodito adereva kukasukuku amenewo akuoneka kuti ali ni $2 million mnyumba mwawo ubwera lukapeza kuti muli majira mwaka chasoeka ngati dziko tiyeni zizikhala serious tiziona zizipanga prioritize izi pamene pafunika physical police ionetsetse kuti oticheneka chitika kwenikweni kuti ndalama zochuluka ngati zakhala bwanji chifukwa ndalamazi chanamizidwa okay 700 million nimene ili $1 panopa kwacha nimene ili $1 kwacha ndalama zimezero zidwa kulema chapo cost 1.5 billion not 700 million no itamana mizani as a country I think it's right time tunafunza kuti tiambe kukomeleza kuti zinthu zathu zizochita pambalambanda ndizote no tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha mwayi umene mwapereka kuno kuluntha kuti mwalowa nawo pa programu imeneyi ineyo nayamikira ndipo lero mukuoneka very energetic mukuoneka koma ndiutiro kuti mutima munanusa misozi munanusa mukachoka umene tose tivulala lero tanena kuti lero palibe ku tatopa nanga situchokera ku zintchito zina so palibe zovala jacket iyayi you are looking very nice. Mawa, pachitano lino kufunika panafunika uvala kosoketa. Vai Malawi.
Oh, no mukhale ni madzulo abwino. Hayi ndatokoza. Zikomo. Hello muli bwa? Hello? Hayi ndithu ameneyo zativuta pang'ono. Hello. Muli bwanji? Ili bwino kainu. Hayi tilipo kaya chidzulo chino tafika kuti? Pano tumafika kuNkhatabe. Komwe kuNkhatabe? Kuno kuNkhatabe mulankhulana ndine po Sambo. Asambo Nkhatabe mbali ita Sambo? Kuno kuNkhatabe kuboma kunyanja. Paboma penipeni pa Bay. Pamene pamafika penipeni pa Bay. Hayi zikomo kwambiri mutiperekera moni kwa Chirembwe. Umono wafika taku. Madzulo ano nkhani imene inkuisusa motani? Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani monga ngati dziko yofunika titamaonadi zinthu zina. Zomvetsa chisoni ndalama zambirimbiri zimene zikuveka. Yali mawu pamene timaona ma social media mumaona koma thupironso machiruva tsembwe ndithu. Kodi zinafika kale mawawu? Mava ndithu mawawu maona kuti oti mpaka napachitika zoterezi kodi. Kodi chisisi ndichidavula ni mmene kudabwerera ku social media. Zambiri zimechidwa pambalanganda mu nthawi yoyenerera. Chifukwa ena mpaka anaponya malusi miniti amene amapanga approve kuti madola amene utenti pange ngati madola alipo tenti tilipire zimaoneka zimenezo. Zimaoneka zimenezi. Modi ndi pamene takhulupirira kuti koma business yomapanga boma ni madobadoba siya bwino. Ena amapezera ko ayiolerapo. Zimene zachitika zijamane naje zimoneka ngati zandale chabe adanena apa president wopuma chakwera. Chabwino. Business yomapanga boma inakhala yabwino papa makhala zokhazikika. Chabwino. Koma abazomapanga pakati pakhalepo soyena madobadoba zimene zapezera kumwayi ndiye kuti ati dziko hakidwa dziko mpaka na ndalama mapita kumbali yolakwika. Kuhakidwa? Kumati kuhakidwa? Hakidwa tukachitika yapa. Pana kumati ngati tulakula ni munthu olondola koma ndiye kuti atati haka dziko tonse ndituphinyirira. Sisi ndeti panopo tsopano tiyambe kumatenga ndalama za nkhani masakasaka so ndalama zina zoti zonongera. Kufa apolisi amene apatsidwa ntchito athandiza dziko lawo koma papita so ndalama pamenepo kuti ayambe kusakasaka ndalama zimenezi. Ndiye kuti ulira kofaso komalira ufana ngati ufutsa odati pano kuti akathola kumunda nuyanika numadza mphika soka chikena so kuti adyedwe. Sizimene tichitira. Ndiye kuti ngati boma pamene tikadakhala nazo zithazo iyi ndi ajawa zidapita zidatha koma tikadayesa sisitimu imene amagulira mafuta zathu amene adapita aja MCD adalinga njira iti. Wanjira ngati imeneyo ngati wamakwanitsa kugula G2G ife apata ichotsa yatibweresera zotsatira zoonongeka zotsatira zabwera apa zoyipa kwambiri zoti ngati dziko tilira ndalama nzambirizi. Tikathandiza maprojekiti ena amene tili nawo ngati dziko lathu losauka kale tsama apa mawu aja mpaipulo odadza kulanda ngakhale kamene wesakutuli nako nzozochitika. Ndithu ife teletulira kuno kuti ngati mulungu atatikomera mtima mwina ndalama imenezo zibwerere zithandizako m'magawo ena. Chabwino. Ngati mwayi utatiwapezeka. Ayi koma zikuoneka kuti ndi mmene zikuyendera ma social media amu. Akuoneka kuti aboma onso palibe akugona tula afuna ndithu kuti pasachitike chipongwe chilichonse. Pamenepo zikatero ndeti tiyamikira kwambiri. Ngaya Malawi ibodza sali bwino kale teleti zibetsaso ndalama ngatizi Ndo maganizo athu tili nawo tulira ku. No tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Nkhatabe. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Hello. Kaya nthupi mumuli bwa? Nthupi mwatanzika zathu kumeneko. Ayi tilipo akumbutseni abale anu Malawi muno muli mbali iti. Ino penipeni pa chilumba chali komatu pano. Ayi musatero. Ndithu pakatikati pa nyanja ya Malawi. Kuli bwanji kumeneko? Kunotu kwasi. Ndithu. No ifeso tavomereza nkwazidi tukudziwa. Ziko.
nkhani yafika kumeneko? Nkhani yafika ndithu. Nkhani yafika ndithu mopanda sokuchotsera. Oho. Ndithu kungoti chabe nkhani yomvetsa chisoni. Chabwino. Ngati dziko kuti zikupanga zinthu zotsalira kwambiri. Ino takati kumanje ama message mumafoni. Weya ine ndiwokuti ogwira ntchito weya tatumizana mwakusi. Ndiye munthu oti anapita ku sukulu ukapanga maphunziro ake ndithu zaka kumeneko kupezera kuti ukachitidwa chipongwe ndi anthu ena ake ndiye kuti ngati dziko silipenda. Chifukwa timayenera andithu kuti titsatire kuti kodi pamene tikupanga zolipira tikumulipira ndani. Inu munthu sangangokuuza anthu kuti atumizane ndalama chifukwa mumatumiza kuti kwakuti pangani akaunti ndi inu osadziwa akaunti imene mmagulana matumizana ndalama ndiomwenye. Naye ayikusa kana ngati ili achiyendo osafufuza kale kuti mukamene kumulipira ndi oyenerera. Pamene bobo tikuza kunena kuti ngati dziko pali chimene tikuchitapo. Komanso ndi vuto ngakhale munena kuti afufuze anzathu achitetezo ndi kuti athendule nene palibe chifukwa zotsatira zake zimakhala zovuta. Oho. Inuyo ndinumbonera nakatiguyapo fereza kubushale kuti mfufuze kuti zinathera pati kapena unyamyana mangidwa amene ochetsula ntchito palibe. Pano. Awa ndi naso amene kuti adetsaso ndalama polipira munthu osamudziwa. Anthu akuluakulu oti anapita ku sukulu kapanga maphunziro zaka zochuluka. Angapange ntchito mtundu umenewo. Ndi tikhoza kunena kuti mwachidule palibe chimene tikuchitapo ngati dziko. Ndizochititsa manyazi komanso zomvetsa chisoni wanzathu ena atamamva kuti kuti apanga izi. Kolo kumafotokoza zomvetsa chisoni zochititsa manyazi. Chabwino. Dziko lathu langokhala ngati likakhala kuti ndi banja la munthu mukhoza kumaliseka kuti banja lili bwanji ulendo wina lachita izi. Ulendo alipanga izi. Ndi kuti palibe chimene tikuchita. Azitsogoleri athu andale satithandiza satikonda. Akanakhala chikondi zotere sizikatachitika ndithu mtsogoleri. Ine ndikuthokozeni kwambiri kuti maganizo anu amphamvu. Ngakhale simunandifunse. Kodi paja munangofunza uli kulikoma. Paja mwati maina ose aja? William Chinunda. Oh ya. William Chinunda kulikoma. Ifeyo nthawi zonse timakuyamikirani. Zikomo kwambiri. Chifukwa timakhalira limodzi. Kwambiri mtsogoleri. Zikomo kwa basi. Tachokoza. Zikomo. Hello. Hey, muli bwanji? Tibwino bwanji? Ayi tili bwino, tafika kuti madzulo ano? Hello. Hey, muli bwanji? Tibwino bwanji bwana? Tili bwino, muli live pa Luntha Television. Yes. Kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo? Ajantu amalankhula kuti munthu wina akamayendesa boma amaona ngati zophweka. Chabwino. Anthu amenewa amanena kuti chipani cha Congress chikuononga ndalama ndipo anthu aja ali mondo okuba awasoga okuba. Chifukwa amaseka anzawo pada kuti sakutha kugula mafuta akusowa. Aberaso kuti omwewo. Anthu amenewa osewa achipani cha DDP ndi anthu ovuta kwambiri. Oho. Akuleta panji ndalama kumalo kumene kosaziwika chifukwa cha. Ndalama kosaziwika chifukwa cha pada amanena kuti Congress saziwa kuyendesa boma. Yosaderedwa atu ndalama zabe. Ndalama zozibwerere. Chabwino. Ngakhale so ndalama zokuti zitabwerera kuti zifika m'manja mwa Malawi azigawana anthu amenewa. Amagawana ndalama anthu amenewa. Musatero. Inu bambo inu. Musatero. Ndithu. Kodi paja dzina lija nda? Zina ndiyambewe kumwanje. Mbewe ayi tathokoza chifukwa cha maganizo anu chidziro chino. Zikomo kwambiri atsogoleri. Tathokoza Mbewe.
zikomo nyoni. Hello. Muli bwanji? Ayi tilipo mukwezako pang'ono. Tili muno kaeno. Tafika kuti madzulo ano tikumbutseni mayina aja. 25 kusongwe. Komwe kusungwi. Kaya chidziwo chino mukambenji pa nkhani imeneyi. Dziko la makala tiwokeza kisoni kwambiri. Ngati dziko likutayirira ndipo tinoti tikutali kwambiri. Akadesenza monse. Ndamambiri. Itonande tinojeza zowido unayo. Ndipo datayirira kuopsha kwambiri. Madanda ora MTV anakuapereza kukuchale abasondeza TV yawo ngandama ngandi. Tosakondolesa ungase pamwe. Abo kwena utani vingo lizuke lyangane bo kuti kuyidika ndijani ngarani vingo. Ipande katayirira kwambiri ngati dziko. Tizozubira kuti ndama isowa kwabesa ndama zambiri. Katayirira kwambiri kwena tisinye ngati dziko. Chabwino. No, ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku area 25 kusungwi. Zikomo.